Pak, madosai uranewe yakko purai paneng de' niarengngi hasil panengnge akko beneta. Madosa gitu, Pak. Sekarang, magi na madosa? Itu jantung laki-laki yang melindungi itu adalah tulang rusuk yang diciptakan dari perempuan. Jadi, yang melindungi jantungta, Pak, adalah perempuan. Yang melindungi laki-laki adalah perempuan. Makanya laki-laki itu ndak hebat kalau sudah menikah. Betul kita suami, tapi ini 01, tapi ya saya 00. Kan begini, seorang suami sanggup mengalahkan 1.000 ekor lebah untuk membawa sebotol madu pulang ke rumahnya. Tapi seorang suami tidak sanggup mengalahkan seorang istri untuk membawa seorang madu pulang ke rumahnya. Abu Darda, nasalai bolana, kampunna, 40 bola koro, terjadi kebakaran. Makkeda maneng sahabat Nabi, "Eh, Abu Darda, bolamu kore. Magai, nanre api." Makkeda Abu Darda, "De' nanre api bolaku." Magai, engka paddoangan napagguruang Nabitta. Yakko baca iyaro Nabitta, passalama'ko watakkalimu, lolo waramparammu siba keluargamu. Ternyata 39 bola nanre maneng bolana, Pak, Abu Darda de' nanre api. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama yang terhormat Bapak Imam, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun yang sempat hadir, pegawai syara dari Masjid Rahmatullah, Ketua Panitia, Bapak yang mewakili Danramil atau Bapak Babinsa, tokoh masyarakat, tokoh adat, para ustadz, ustazah, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, wanita, insya Allah ibu-ibu majelis taklim, hadirin wa hadirat majelis maulid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Isnani la yanzuru ilaihi yaumal qiyamati qati'ur rahim wa jarus su'i." Sadaqallahul aliyyil azim. Bapak Ibu hadirin majelis maulid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ada-adanna mauli'e, pertama, al-maulid. Yang kedua, maulud. Yang ketiga, mauludon. Yakko makkeda tauwe maulid, berarti esso riancajiangi Nabitta. Makanya selalu dikatakan dengan hikmah maulid. De'na makkeda tauwe dengan hikmah maulud. Yakko makkedai maulud, berarti anak-anak riancajiang. Yakko makkedai mauludon, berarti indo mancajiangi lapong anana. Jadi yang selalu dicantumkan itu, Bapak Ibu, makkeda metoe maulid, hari kelahiran Nabi. Maulud, anak yang dilahirkan. Mauludon, ibu yang melahirkannya. Tapi yakko makkeda to Ogi e maulu, makalalengngi tu. Yakko makkedaki maulu, de' naciddi, dua. Engka maulu, engka maulu-maulu. Yakko makkeda tauwe maulu, yarega maulu ni, berarti umuru'na 60-na lo yase. Siliweng tassidapi ni ero, maulu mettoni. Tapi ko makkedaki maulu-maulu, 60-na lo yawa umuru'na. Biasa te maulu-maulu 40 taung. Biasa to maulu tu maulu ulu tauwe 50 taung umuru'na. Tega se maulu-maulu? Biasa maulu-maulu, itelpongi, "Halo, tegani?" "Iye, engka nakko lalengnge." Padahal akko mompi ro bolana. Ah, berarti maulu-maulu ni. De' nanisse bedakangi tegai bola, tegai laleng. Tega si maulu-maulu? Termasuk maulu-maulu narekko makanjani anninna, losi nakellu, maulu topa. Maulu to iye. Bapak Ibu hadirin, poleni Mekah, poleni umrah, poleni haji, de' nalori masigi'e, maulu topa. Jadi mega tu maulu-maulu, Bapak Ibu hadirin. Ya. Oleh karena itu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tapi yang kita mau adalah maulid, hari kelahirannya Nabi. Aga seng hari kelahiran, ada tiga peristiwa di 12 Rabiul Awal, ya. Engka makkeda tanggal 9, engka to makkeda tanggal 12, engka to makkeda tanggal 10. Jadi banyak penafsiran ulama tentang sejarah kelahiran Nabi. Tetapi dalam buku sejarah oleh Muhammad Haikal yang banyak disebut adalah 12 Rabiul Awal. Tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin. Siaga peristiwa koro? Tellu. Pertama, Rabiul Awal yang pertama, esso riancajiangi Nabitta. Esso aga? Esso Sineng. Ah, itulah tadi, irampe lalenna barasanjie dalam kalimat syahrani. Ayo syahrani, syahrani iyanaritu duampulengngi le tampu ri babuana indo'na Nabitta, namate ambo'na. Iya tosi ogie, iyakko engka tau itampu namate ambo'na, berarti iya tu nanai pabbura bicce. Paidi ogie makkua. Magi nakkoro ogie, nasaba itu ogie mega pimmali makura jappi. Serra lalo yase bolana, naseng malaikat maut. Itu ko to malasa, nangka serra lalo, tau kada, ah, tau kada, ya, matuai muala. Ih. Bapak Ibu hadirin, maka 12 Rabiul Awal kelahiran Nabi ini yang disepakati oleh banyak ulama. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettunna si melo riancajiang, tadi jelaskan ini, saya hanya mengikuti barasanji saja dulu. Magai dua tellu anak widadari ripanokko Puang Allah Ta'ala untuk membantu kelahiran Nabi. Tapi dalam kitab Barasanji oleh Syekh Ja'far, makkadami koro ada dua perempuan yang membantu kelahiran Nabi. Yang pertama Siti Maryam, yang kedua Siti Asia. Niga seng Siti Maryam? Siti Maryam indo'na Nabi Isa. Pole tega iye? Pole keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dari mana? Nabi Ibrahim dua benena. Aja na to maccio, Pak. Contoh mi sejarah. Nabi Ibrahim dua benena. Bene pertama Siti Sarah. Bene kedua Siti Hajar. Siti Sarah melahirkan yang namanya Ishak. Dari Nabi Ishak lahir keturunan Nabi Ayub, Yusuf, Yakub, sampai kepada Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ennengngi pulona taung millau doang ko Puang Allah Ta'ala, de' napinra paddoangenna, siddi bawang. Eh Puang, arengnga kasi wija-wija. 60 tahun dia berdoa. De' nangka napinra, iya terru doana. Esso wenni, tori millomi, eh Puang, arengnga wija kasi. Iya terru, iya tosi dipadongetta, esso Salasa lengngi, esso Raba lettoi. Esso Kammisi lessi. Esso Juma e lettoi. Jadi makkeda malaikat Jibril, aja tu millau. Namega ladde. Nabi Zakaria tidak, meminta satu saja. Arengnga kasi wija. Akhirnya makkedai Nabi Zakaria, eh Puang, madodonna, matoana kasi e. Engke olikku makkaripu manatoni, tulang-tulang saya sudah mulai rapuh. Makanya Allah kasih keturunan Nabi Zakaria itu dengan anak perempuan namanya Siti Maryam. Dari Siti Maryam lahirlah Nabi Isa alaihi salam. Dari Nabi Isa melahirkan dua generasi namanya Yahusa dengan Yahudi. Kelak berubah menjadi Nasrani. Tu, pole koro. Iya tosi bene kedua e namanya Siti Hajar. Niga Siti Hajar? Indokna Nabi Ismail. Siti Hajar melahirkan Ismail. Ismail, 30 nenek moyangnya sampai nenek terakhir adalah Abdul Muthalib. Abdul Muthalib punna anak namanya Abdullah. Abdullah menikah dengan Aminah, lahirlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddimi ambo, siddimi nenek. Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, Nabi Isa, iya matu, maja tu mallagaleng. Tuli sielle-sielle. Satu garis keturunan, Bapak Ibu hadirin. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibantu Siti Maryam, dibantu Siti Asia. Niga soti yasengnge Siti Asia? Siti Asia itu adalah benena Firaun. Nah, sekarang ibu-ibu, engkaga kira-kira cobbettai Firaun akko lino? Engka? Kira-kira betta'na lakketta maga? Biasa ki nagerra. Cedde' mi iyatu. Biasa ki naceri, de' narekki doi. Purai paneng, de' narekki doina. Pak, madosai uranewe yakko purai paneng de' narengngi hasil panengnge akko bineta. Madosa gitu, Pak. Magi na madosa? Nasaba wajib lakke massappa dui, nakia de' nawajib bene massappa dui. Bettuanna siagi-siagi ko pura ko paneng gajimu, areng maneng jolo benemu. Imi ko masekke benemu, subuh mui sesa. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi pile bene, yapo benewe, de' gaga kewajibanna massappa dui. Tetapi ko engka jamanna, nabantu yasenna lakkenna. Tapi makkedai, "Ustaz, mai pile beneku na macca massappa dui?" Pada engka ga? Tania. Pegawai negeri, tania to. Mai pile macca massappa dui? Makke lakkenna, "Namo tega lo taro duiku naruntu to." Passappa dui to saya tu. Nah, Bapak Ibu hadirin, maka seorang suami kewajibannya di situ. Maka Bapak Ibu hadirin, siaga tomi tu betta'na lakketta idi itu nasiaga. Maga pa Firaun betta'na, mengaku menjadi Tuhan di muka bumi. Makanya itu, Bapak Ibu, di zaman Firaun diturunkan dua nabi. Magai? Mawatang iwa iye. Hadirin, Nabi Musa dengan Nabi Harun. Aga naseng Nabi, aga naseng benena Siti Asia, "Yakko wite lakkekku mengaku mancaji Puang Allah Ta'ala, saya melihatnya sebagai seorang suami yang saya wajib taat kepadanya." Coba, Pak Bu, sibetta-bettana lakkenna Siti Asia, tetap dia taat kepada suaminya dan mengambil rida suaminya. Yasengnge mengambil rida, satu, jabat tangan dengan suami, ibaui limanna, bukan menempel, Besti. Iya, ini menempel, mencium. Mencium ini menghirup udara dari hidung, itu namanya mengambil berkah. Pekko baui limanna be lakketta idi, Bu? Tepakko iye atau tepakko iye? Kita kan begini saja tuh, ada pakko iye, menempel. Mencium itu sini, kemudian ibalei. Maka ibalei supaya lari mana ko doina. Tidak ada suami yang marah dicium telapak tangannya. Yakko anakta anak biccu makkue, baui limanna marepe mage. Mage dibau yakkoe, supaya mabessai ko maloppoi. Bapak Ibu hadirin. Nah, setelah itu, apa kata Siti Asia? "Yakko witai Nabi Musa, maka saya taat kepada Tuhannya Nabi Musa alaihissalam." Sehingga itulah Siti Asia diberi gelar oleh Allah dengan perempuan yang asy-syakur. Ayat sangat syakur. Coba lihat ayat dalam surah Ibrahim. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Yakko musukkuruki lo tambai, tapi ko de musukkuruki mancaji paccalla ri watakkalemu. Makanya yasengnge syukur bukan satu. Satu, ada namanya as-syukur. Ya, as-syukur itu, yakko makkadaki makkue. Engka telolongeng, engka dalle'ta. Tamakkadaki, "Alhamdulillah." Apa gitu syukur? Bukan syukur itu. Itu namanya tahmid. Yang kedua, yakko mupanre tauwe, nah, termasuk kita bawa telur, bawa sokko lo mammaule, itu namanya as-syukur. Tingkatan kedua yang lebih tinggi, magai, ipanre tauwe. Syukur manengi. Tingkatan yang ketiga, apa yang paling tinggi? As-syakur. Aga iyaro? Namo anu maja pole ri watakkalena, tette nangga madeceng. Nah, itu namanya as-syakur. Ini yang paling tinggi, Bapak Ibu. Nah, yang kita miliki, yang kita mau bukan hanya syukur, tetapi as-syakur juga. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, persiapan Nabi akan dilahirkan, makkadai indo Nabitta, Aminah. Ana sang Aminah, "Ulessukengngi anakku naseng, mappadai naseng ko cahaya massu lokko ri babuaku. Seperti cahaya yang keluar dari rahimku." Maka cahaya Nabi digambarkan, karena itu waktu Nabi dilahirkan, Bapak Ibu, ini dunia diliputi cahaya. Cahayanya Nabi pada saat dilahirkan, iyanatu, Pak, namakkeda iya tala'la usana. Ya. Carilla-killa tappa'na, bettuanna cahayana. Cahaya Nabi itu sampai ke luar negeri. Contoh ya, contoh. Bennengnge engka cahaya koe, cahaya, berarti iya lamputta macahaya ladde, onro sua'na lampu iye, ini cahaya, cahaya lampu kita bisa tembus ke daerah Malaysia. Itu namanya iya tala'la usana. Makkotoni tu Nabitta. Wettunna lessu, iya tala'la usana, carilla-killa tappa'na sampai cahayanya ke negeri Syam. Itu ke luar negeri. Saking indahnya malam itu dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu. Nah, sekarang, lessu Nabitta, niga kaminang mario? Yang pertama yang bergembira adalah orang Quraisy. Namanya Abu Lahab. Iya Abu Lahab sumbanganna maloppo. Yakko idi mammaulu, tello, manu, sokko, bura, male, katoang. Iya miro. Iya tosi yakko marioi ilessukeng Nabitta Abu Lahab, aga nasumbangang? Dia bebaskan budaknya. Itulah yang paling tinggi sumbangan waktu itu. Bentuk kegembiraan Abu Lahab, makkeda Suwaibah, "Eh Abu Lahab, ilessukenni anurem." Niga? Muhammad. Urane makkunrai? Urane. Onro riona, nasaba urane, maka Abu Lahab mengatakan, "Weh Suwaibah, engkau budakku, sekarang aku bebaskan engkau. Merdeka." Yang paling mahal waktu itu adalah budak. Di atas harga budak daripada onta. Coba bayangkan, Pak. Itu sumbangan luar biasa. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura iyaro, maka Bapak Ibu hadirin, maka itu Abu Lahab dalam surah Al-Lahab, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Makkeda Puang Allah Ta'ala, terbakar kedua tangan Abu Lahab dengan istrinya. Nasaba dialah menentang Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka Abu Lahab disiksa di kuburan itu selama 6 hari. Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Enneng essona. Kecuali esso Sineng, de' nicallai akko kiburu'e. Kenapa? Nasaba Abu Lahab iyaro nonroi mario wettunna lessukeng Nabitta. Kita saja tiap tahun bermaulid, gembira Nabi dilahirkan, alhamdulillah. Apa tidak mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka bentuk penghargaan kepada Allah terhadap Nabi, maka dikasihlah gelar yang namanya SAW, sallallahu alaihi wasallam. Kan to riteppu itu, Pak? Makkutanaki, magi Nabi Adam, AS, alaihi salam, Nabi Musa, alaihi salam, Nabi Nuh, alaihi salam, mape Nabitta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Itu bentuk penghargaan Allah kepada Nabi. Yang kedua, nasaba Puang Allah Ta'ala parentangi salawae. Bukan Nabi. Bukan Nabi perintahkan salawat. Niga parentangi salawae? Puang Allah Ta'ala. "Sallu alan Nabi." Assalawat keluar Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi." Majeppu Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna, yusalluna alan nabi, engkai massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawatna Puang Allah Ta'ala, salawatna malaika'e, salawatna de' napada. Salawatna Puang Allah Ta'ala, aga? Pammasena Puang Allah Ta'ala, itulah rahmat. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Maka salawatnya Allah kepada Nabi rahmatan lil alamin. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi itu nama kira gurutta, yakko meloko riamasei, meloki kira-kira yamasei Bapak Ibu? Meloki. Yakko meloko riamasei, appadaki Nabitta. Aganna yappadai watakkalena, aja de' mullei. Nabitta mapute oli'na. Onro putena mapaccing, lale'e lagi masiri maccekkeng akko oli'na Nabitta. Iya idi mapute oli'ta, tapi de' naccekkeng lale'e, najambangi lalo. Nabitta malampe luwa'na, tapi tidak gondrong. Panjang rambutnya, tapi tidak gondrong. Bettuanna aga? De' napada ko gondrong, de' tu napada ko malampe luwa'e. Makna panjang rambut Nabi itu adalah rapi. Idi gondrong, goras, gondrong rantasa. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak bisa kita sama dengan Nabi. Maka fisik Nabitta, ini digambarkan oleh Ma'bad dari Bani Khuza'ah. Waktu dia hijrah bersama dengan Nabi, naita Nabitta, alena nappaui. Dalam Barasanji itu juga disebutkan, tapi ini lebih detail sebenarnya. Dari Ma'bad dari Bani Khuza'ah. Makkedai Ma'bad, "Ra'aitu rajulan zahiran wada'ah." Engka urane wita, iyaro tappana seperti kalau dia bersinar. Hasanal khuluqi, akhlaknya sangat indah. Kemudian makkeda toi Ma'bad, "Ablajal wajhi," wajahnya sangat bercahaya. Yakko tudangi, turi kapulung akko tauwe. Yakko tettongi, mega ladde to macciori. Nakia yakko mette'i, semua orang terdiam, dan kalau dia berkata-kata, maka yang keluar dari mulutnya bak mutiara yang keluar berhamburan. Maringkalinga maneng tauwe, Bapak Ibu. Engka-engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini satu peristiwa dalam hadis. Hadisnya sahih. Maliwasai Nabitta, masuk tengnga bennie. Ternyata siruntu maneng sahabat Nabitta, Abu Bakar, kemudian yang kedua Umar, makkeda Nabitta, "Ya, aga pasuko ko bolamu?" "Maliwasaki ya Rasul." Makkeda Nabitta, "Iya je makkoto, maliwaseng." Jadi, Nabi keluar jalan, tiba-tiba bertamu di rumah sahabatnya. Inilah tradisi orang Arab yang masuk dalam Al-Quran. Apa itu? Memuliakan tamu. Napakalebbi tamunna. Orang Arab dulu sebelum Islam datang, engka memang niro. Sampai masuk Islam, ini masuk menjadi adab yang luar biasa. Ipakalebbi. Onrona pakalebbi'na tamunna, Nabitta tappa igerekeng bembe. Makanya itu idi bolana Ogie, engka tu adatta, namanya budaya lego-lego. Aga yaseng budaya lego-lego, Bapak Ibu? Yasengnge budaya lego-lego, dua denna bolata, addengi yolo, addengi monri. Addengi yolo, onrona tamue menre, addengi monri, onroanna punna bolai cili. Mabe na cili, lalo monri, yakko de gaga golla. Itulah budaya lego-lego. Makanya yakko engka tamutta pole mabela, aja tappa to suro istirahat. Pole tegaki, pole ka Bone. Oh, oto aga tola? Maka si maka pole tegaki, pole Juppandang. Oto aga tola? Bus, Panther. Ade, Panther bawami. Mangka tu marental. Jadi, tappa engka ni ko bolae, tappa to suro, ko kiro istirahat ni. De nulle to istirahat, ko maliwasangi. Kutanaki jolo, iyaro otoe matteru-teru, yarega leppang-leppang? Matteru-teru, berarti maliwasang itu. Ya, ko maiki leppang-leppang, kutanai si, tega leppang? 89, 68, 76. Berarti Jalangkote dangi Surabeng. Oh, nissenni tu. Oh, miloi teng. Kan engka na kodena, Bapak Ibu hadirin. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Nabi disembelihkan kambing. Jadi, manre Nabitta. Makan kambing itu tengah malam. Purana manre makkoro, mattengangi manre, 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 engka mettu. Na iyaro mettu, tania iyaro muni mappessue. Pada ko bassa pede tu kempes, naik iya makebbong, mabbau. Na iyaro sahabat mattengangi manre massappa to, niga mettu, niga mettu, niga mettu. Iya Nabitta nisseng, nasappa niga mettu iya. Akhirnya Nabi mengambil inisiatif, bangkit dari duduknya, lalu dia berpidato. Sampaikan kata-kata yang bijak. Sampai-sampai iyaro sahabat nallupai, nasappa iyaro mettu. Itu Nabi melindungi sahabat beliau. Selesai Nabitta mappidato, nyaman nasa nangkalinga, selesai tu manre bembe, maka Nabitta, pada mettani tu kapang tudang, nakia selesai toni manre bembe, manre daging. Makanja kapang to pada lo maneng majjenne. De namakkeda Nabitta, iyaro mettu eloko majjenne. Magai, Nabi melindungi aib saudaranya. Ini akhlak yang mulia. Nabi melindungi akhlak saudaranya. Aib saudaranya. To, lo maneng ko majjenne. Sehingga hadis ini ada yang menafsirkan sesudah namo puraki majjenne, nato pura manre daging, maka boleh berwudu kembali, memperbaharui wudu. Makanya memperbaharui wudu afdal. Kalaupun tidak batal wudunya, boleh tidak berwudu. Megani ko mattengngangi massempajang natappa engka sisa-sisa makanan? Makkeda gurutta Imam Syafi'i, narekko iyaro sisana anrewe akko isie makkacella, wedding moi ditelan dengan air liur, maka itu sah sholatnya. Iyami ko sempai nakecca-kecca, iyapa naweddingngi natelang narekko nakecca-keccai, maka itu makan dalam sholat, maka sholatnya batal. Itu penafsiran dari hadis itu. Bapak Ibu hadirin, jadi setelah semua berwudu, de gaga missengi, de gaga nasappa, de niga mettu, niga mettu, niga mettu. Dahsyatnya itu peristiwa, Bapak Ibu, sudah 14 abad yang lalu. Ahli hadis, ahli sejarah, de gaga missengi, maka niga sahabat mettu iyaro wettue. Kentut saja berabad-abad, tidak ada yang tahu sampai hari ini. Ini negara coba-coba. Kongka to mettu koe. Tappa sijelloki. Na iyaro mettu majjello to. Makkeda iko sasa mettu ka. Ai iko mabbu tello. Ai, berarti dah. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Beginilah akhlak Nabi, bagaimana menyembunyikan aib saudaranya sendiri. Nah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum Nabi dilahirkan, sudah ada persiapan nama. Siaga asenna Nabitta? Coba, Bapak Ibu, kita bersalawat. Ada namanya Nabi sini. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Oke, di sini ada dua nama. Pertama, Toha, Yasin. Siapa itu Toha? Siapa itu Yasin? Toha namanya Nabi. Yasin namanya Nabi. Kenapa pada saat dia lahir namanya Muhammad? Ada dua bentuk. Pertama, de' pernah lessu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, akko ri Nabi Isa dalam kitab Injil, "Min ba'di ismu Ahmad." Akan datang suatu nabi yang bernama Ahmad. Ahmad itu apa? Dalam bahasa Arab, Ahmad itu namanya isim tafil. Orang yang banyak menyebut namanya Allah. Begitu lahir, jama, Muhammad, artinya orang yang banyak menyebut namanya Allah dan banyak disebut namanya oleh umat manusia di muka bumi. Makanya, namanya Nabi itu termasuk Ahmad, namanya Nabi. Maka indah itu kata Ahmad, sampai sekarang nama Ahmad dipakai oleh kalangan masyarakat kita. Ahmad Fuad, Ahmad Kamal, Ahmad Ukkas, termasuk Ahmad Sahroni. Apa nih, pakai mana ya, Pak? Ya, dipakai semua itu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahmad mato. Lahir namanya Muhammad. Dari mana itu Muhammad? Dari malaikat Jibril alaihissalam. Boleh tega, sudah ada namanya Muhammad itu di sorganya Allah. Aga naseng Nabi Adam. Iye Puang, maja engka ko masigi ko suruga dua wita aseng. Engka setta sebelah kanan, nah, sebelah kanan ini namanya Allah. Sebelah kiri ada namanya Muhammad. Muhammad itu siapa? Aga naseng Puang Allah Ta'ala, Muhammad itu adalah salah satu anak cucumu, anak keturunanmu yang nanti menjadi pemimpin di muka bumi. Nah, itulah makanya disebut khalifah. Khalifatan fil ard adalah orang yang bisa memakmurkan daripada dunia. Makanya Nabi bukan hanya umat Islam, tapi seluruh umat manusia dan alam raya ini dia diutus bukan hanya untuk satu kaum. Makanya itu disebut dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, magi ni massalawa Nabi Adam, nasaba tuli pabbotting. Nabi Adam, Pak Bu, diciptakan oleh Allah dari sulalatin min tin, halusnya-halusnya tanah. Ciptakan Nabi Adam. Setelah Nabi Adam lahir, diambil salah satu tulang rusuknya Nabi Adam. Diciptakanlah perempuan, namanya Siti Hawa. Nah, sekarang, itu jantung laki-laki yang melindungi itu adalah tulang rusuk yang diciptakan dari perempuan. Jadi, yang melindungi jantung tapa adalah perempuan. Yang melindungi laki-laki adalah perempuan. Makanya laki-laki itu ndak hebat kalau sudah menikah. Betul kita suami, tapi ini 01, tapi yase 00. Saya ketemu kuliah ini. Makanya banyak ungkapan mengatakan begini, seorang suami sanggup mengalahkan 1.000 ekor lebah untuk membawa sebotol madu pulang ke rumahnya. Tapi seorang suami tidak sanggup mengalahkan seorang istri untuk membawa seorang madu pulang ke rumahnya. Bawa ni nalellukko. Ya, saya daripada lebah, ya ro. De naccui, tapi baik. De napaja ihi. Bapak Ibu. Makanya perempuan jadi simbol tulang rusuk, ia melindungi jantung. Jantung siapa? Jantung seorang laki-laki. Makanya jantungta itu, Bapak Ibu, tidak normal gara-gara dua hal. Pertama jatuh cinta, yang kedua jatuh tempo. Masih ada itu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, apa? Naseng Nabi Adam, melo nagessa. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, aja mugessai makkunraie ri wettu de'napa muajai maharnya. Maharnya apa, ya Allah? Bersalawatlah kamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dia bersalawat, baru dia menyentuh. Makanya salawat menjadi salah satu syarat dan rukun nikah dalam pernikahan hukum Islam. Tuh, salawat ki, Pak. Jadi ko melo ki gessa beneta, akki 40 ki jolo massalawa. Nabi Adam bersalawat 40 kali. Bagaimana saya, Ustaz, perangki lama? Diskon 75%. Jadi kalau kita mau sentuh, bersalawat dulu, Bapak Ibu hadirin. Kemudian, Rabiul Awal yang kedua, 12 Rabiul Awal yang kedua, Nabi di usia 40 tahun dilantik menjadi nabi dan rasul. Itu 40 tahun. Makanya, iya rasengnge umur 40, umur pertengahan, pertengang. 40 tahun, 41 menuju akhirat. 40 itu adalah dunia. Jadi, Nabi berdakwah 23 tahun, 41, banyak-banyak menuju kepada akhiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko 40 ni taung umuru de nassempajang, macilakani. Narapi 50 taung de nassempajang, lebbi pacilakanna. Narapi 60 taung de nassempajang, berarti itu tauwe to matena, tapi de pani lemmai. Bapak Ibu hadirin, kenapa Bapak Ibu hadirin? Usia 40 tahun pertengahan. Yakko engka tau umuruna 40 taung, nangka wilo na mapute ciddi, berarti normal. Kenapa normal? Berarti dia menuju perjalanan akhirat. Iya miko 40 lo yawa, 39, 37, 35. Nah, mega mapute iluana, berarti iya tu tauwe najinna passuro akko benena. Turi le surum. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Nabi dilantik menjadi nabi dan rasul. Apa kata Nabi? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus untuk memperbaiki akhlak manusia. Sekarang, tegi ampena nabitta. Sekarang kita lihat. Kalau kita lihat secara hakikinya, nah, Nabi itu kan berapa kali dibedah dadanya? Dalam bukunya Muhammad Haikal, itu ada sampai lima kali. Tetapi yang populer dalam sejarah tiga kali. Masa anak-anak, masa remaja, dan pada saat dia akan berisra mi'raj. Itu dibedah. Kenapa dibedah dadanya? Ipassui lasanna atie. Aga lasanna atie? Siddi. Lasanna atie, lasa paccai-caireng. Oh, cedde-cedde, macce, cedde-cedde, macce, cedde-cedde, macce. Al-aqlu yusiluha al-gadabu. Marah bisa menghilangkan akal yang sehat. Makanya marah itu sifat penyakit hati. Engka meto itu makkua, turi macce-macce, engka meto makkunrai, wae, cedde-cedde, manenna, manenna, manenna bawa, turi manoko-noko, makkai lakkenna, mati lampu jenazah moni mompa radio e. Pabbene siapa aja manoko matteru. Jadi makkeda dallele'na Ogi e, falsafahna Ogi e, yakko meloko misseng yakko engka makkunrai magala manenna, ite timu yawana, bagi akko e. Yakko engka makkunrai manipi timu yawana, berarti magala manenna iya tu. Magai, maringe nakka. Mama, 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 mama. Aja nusi jello. Bapak Ibu. Kemudian, yang kedua, aga si lasanna atie yallegga, ko Nabitta? Yallegga lasa matempo. Sekarang Bapak Ibu, aga iyasengnge lasa matempo? Aga pabburana? Sombong itu anu cedde na matempo tauwe. Cedde, biasa matempo tauwe narekko sogi-sogi cedde. Matempo tu? Sogi baru ya. Ya. OKB, orang kaya baru. Yang kedua, biasa matempo tauwe narekko cantik-cantik cedde. Biasa tu matempo. Yang ketiga, biasa to matempo narekko arung-arung cedde. Nama satu matempo ye. Puang manenni tauwe, alena puang mato, tapi menre mancaji andi. Iyaro andi menre mancaji petta. Ini yang biasa membawa kesombongan kepada dalam masyarakat kita. Strata sosial, siapa yang paling bertakwa kepada Allah, itulah yang paling mulia. Kemudian, biasa to matempo narekko macca-macca cedde. Biasa to matempo iyaro. Yang keempat, biasa to matempo narekko ustad-ustad cedde. Tega seng ustad-ustad cedde, ustad? Nappa siddi aya napala, salamanna ni ayana tauwe. Turi alena battungeng. Cedde-cedde salako, cedde-cedde salako, cedde-cedde bid'ah. Makkeda anre gurutta biasa wangkalinga, yang disampaikan dulu sama ulama kita, termasuk dari Kali Sidenreng sendiri, Pak Bu. Aja magala mappassala. Bahkan almarhum gurutta Sanusi Baco, di tengah santri DDI Mangkoso, aga napau? Agguru ko madeceng, na. Baja sangadi mumaloppo, siddi bapasekku. Aja lalo mumagala mappassala. Cedde-cedde mupassala, cedde mupassala. Baca mui jolo, na mega tu kitta. De na siddi mi kitta. Itu siko gurutta Kali Sidenreng, nappa kitta pasa nabaca, salamanna ni aya kitta na tauwe. Tidak boleh kita menyalahkan segala sesuatu. Maulid, jangan salahkan bid'ah. Selama Al-Asqalani sendiri sebagai ulama yang temporer, Bapak Ibu hadirin, luar biasa. Aga naseng, empat dalam maulid, selama ini ada empat, tidak bisa dibid'ahkan. Satu, ada Al-Quran dibaca. Dua, ada silaturahmi. Tiga, ada ilmu yang didapat dengan tausiah. Empat, ada salawat Nabi. Selama ada itu, maka tidak termasuk bid'ah itu maulid. Coba bayangkan, Pak. Nah, itu sesa cedde-cedde, cedde-cedde, wah. Pada sini kalau punna suruga. Jana. Sama-sama kita sholat selesai, Pak Bu. Sama-sama kita beribadah kepada Allah, silahkan. Ini salah satu mediasi kita untuk bersalawat kepada Nabi. Kemudian, aga si lasanna tie, ya lega. Lasa masekke, sekke. Aga pabburana sekke e? Sekke, sekke, wekke, sekke, rekke. Iya ko masekke, ko mawekke, iya ko masekke, ko marekke. Kebiasa pole mamiraja ko Soppeng. Luar biasa ini, Pak. Pura paneng, kemana ngiro asena? Parikarung, kemana ko tak tanai? Makkedaka, "Pak Haji, magi de' nipatama iyaro aseta?" Kai, de'pa namapaccing, Ustaz. Ayaseng, napura diparikarung. Paccing itu, kade, de'piga passekke'i mala sekke'na. Coba bayangkan. Iyapa natimbangi agaganna, narekko engkani passekke'i malai. Magi tana mawekka. Jadi ko meloki mawekka agagatta, insya Allah, 30 mi are, teniakeng itu passu sekke'na, insya Allah menre 80 na karung. Puang Allah Ta'ala melo, tania idi, agani sappa, barakka'na gagae, taro cedde ko mabbarakkai, lebbi pakessinna yakko mega na mabbarakka mato. Tega sia mabbarakka, namo peco ladang mi anreang, yakko iti yawana, insya Allah. Pasti mabbarakka ini. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga sekke melo iburai? Engka tellu sekke melo iburai ilasanna atie. Pertama, sekke akron. Dua, sekke sukhon. Tellu, sekke rukson. Aga sekke sukhon? Masekke ri badanna rupa tau. Kadai bali bolana, "Ibu, topinrenga belinderta, elo i mamulu emmakku mabbeppe baja." Aga naseng, "Udangi indokmu, iyaro belinderku pole Malaysia. Iya lagi tasiseng mi sitollo pake." Sekke ri badanna rupa tau, sekke sukhon. Sekke yang kedua, sekke akron. Ayo sekke akron, masekke ri padanna rupa tau, masekke toni lao ri watakkalena. Tigaro'na lagi nasekkereng. Tega iyaro? Masekke ri watakkalena, tigaro'na sekkereng, macinna manre lasse. Engka mo doi'na wedding nangelliang, cia mangelliangi doi'na. Natajeng sibawa mangelli, nappa alena maccoba. Nah, ellino, ellino, iya paccobakko. Sekke yang ketiga, sekke rukson. Makkeda agamata, de'gaga tau kaminang masekke monro akkulino sangadinna makkunrai. Tania urane masekke, makkunrai. Jadi, yakko meloko mita tu masekke sitonga-tonganna, makkunrai tu masekke ladde. Masekke aga makkunrai? Aga sekkena makkunrai? Makkeda agamata, masekke tu makkunrai, nasaba iya tu makkunrai, de' mettu tu gaga makkunrai melo mabberengi lakkenna ko makkunrai laingnge. Gitu sekkena. Bapak Ibu hadirin. Kemudian, lasa aga siallegga ri watakkaleta, termasuk lasa masiriati. Masiriati, Pak Bu. Ini konsep. Ya, ko engka bali bola masiriati ko idi, ini kan banyak sekarang, Pak. Termasuk yang seorang dosen itu yang viral. Alena punna tana, tapi difitnah terus. Apa namanya, aura framing, diviralkan seakan-akan dia yang jahat, padahal bali bolana. Coba bayangkan itu ko masiriati itu. Jangan pernah balas kalau ada begitu. Iya itu namakkeda Nabitta, "Bu'istu li utammima makarimal akhlak," iya sengnge ampe tellu tu. Tellu ampe. Pertama, hasanah. Yang kedua, al-karimah. Yang ketiga, al-azimah. Apa itu akhlak yang mulia, hasanah? Iya sengnge hasanah, siddi deceng, ibali siddi deceng. Ini namanya hasanah. Atau sia sengnge al-karimah, siddi deceng, ibali dua deceng. Itu karimah itu, itu yang paling tinggi. Engka mompa yase'na, engka mompa, de'na gacco iye, de'na gacco yase'na. Aga? Namanya al-azimah. Apa itu al-azimah? Ja ibali deceng. Itu, iya ko engka to pujaki, bali deceng. Itulah yang paling tinggi, Bapak Ibu hadirin. Nah, kadang-kadang, makasih. Kita tidak pernah balas keburukan itu, tapi kita balas dengan kebaikan. Itu yang dilakukan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka makkeda toi Nabitta, yakko meloko pinre toto'mu, Ibu Bapak, iyaro toto'e takdir ipinra to de'? Ibu-ibu, ipinra to de'? Ipinra, ipinra tu toto'e. Aja dia anu bawang. Contoh, Iko mapitteki. Toto sogi, ya, contoh ya. Yakko bara'na bosi, bosi loppoi, kira-kira toto aga tapitte? Toto marakko atau toto marica? Hah? Yakko bosiwi, toto aga tapitte? Marica atau marakko? Marica, lolo mabbosi-bosi. Toto na iya tu. Iya Ustaz, upitte toto marakko, loko maccino. Begitulah jalannya takdir. Bapak Ibu hadirin, makko mato tu ko mallobinengeng. Tapi engka nengka mammulu, Pak, luar biasa ini. Bura loppo, tello iti maneng ise'na. Tapi engka dui 100 yase'na. Iyaro ibu-ibu, engka 10 tau kapang. De' nagaru iro tello e, aman tello iti e. De' gaga bareng gaga. Magi ibu de' temla tello? Ah, engka riaseng Ustaz e, warna pink. Cidi apa na 10 sibawa. Di situ, Bu, Bapak Ibu, di situ saya baru sadar, ternyata perempuan tidak bisa dipisahkan dengan uang. Coba nih, gare. Ibu jujur ya. Jujur, Bu, ya. Oke, saya tanya Ibu. Suami mau ganteng, mau tidak ganteng, yang penting ada. Asal makkadaka. Suami pergi pagi, pulang pagi, yang penting pulang bawa. Suami pergi meninggalkan rumah 3 hari, yang penting titip. Ya, kalau itu sih, nah. Makanya uang itu liman arada fasihatan. Uang alat yang paling fasih bicara. Bicara lidah macet, bicara uang tidak pernah macet, bro. Degaga, beneta masemmeng malasa, ko kompres dengan air hangat atau air es, de napaja pellana, tapi palenaka dui sisio gare. Paja. Dua salompa sako ulunna. Malasai peddi ulunna. Ko bawa dia ke mall, pasti madising. Ndak ada itu perempuan, Pak Bu, tappa malasa, yakko bawa lokko pasae. Ayo Bu, kita ke mall. Bapak Ibu. Kenapa? Perempuan tidak bisa dipisahkan dengan uang. Malasa tu ulunna beneta ko degaga dui nita. Bapak Ibu, makanya kitalah yang mencari nafkah, hadirin. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Nabi bagaimana menghargai perempuan, kata Nabi? Panggil dia dengan panggilan yang mesra. Itu disuruh metokki itu. Nasuruhki Nabitta, olli i dengan panggilan yang manis. Ah, panggilan apa yang bagus, Bu? Dipanggilkan ki biasa. Gelar apa yang diberikan oleh suami? Sayang atau honey? Sayang. Sayang, panggil kata sayang. Kenapa? Menambah romantis dalam keluarga. Loki molle majokka-jokka sibawa, katenni limanna. Apa iya maderri ko loka sibawa beneku, sikatenni lima ka? Magai, de wala pesang limanna, magai, upanu pana leppe, sembarang nala. Lu katenni terus limanna, aja muleppe, disko mi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi makanya kita memang disunahkan panggil istri dengan panggilan yang manis-manis. Bapak Ibu hadirin. Oleh karena itu, maka merubah takdir itu ada dua. Ya, kupinda totoe. Pertama ikhtiar, yang kedua doa. La yudratul qada illa doa. Saya kasih doa begini. Camkan baik-baik. Hafal satu kali saja. Tapi ada rekamannya toh? Ada ji. Saya baca doanya, Bu. Ini doanya luar biasa sekali. Abu Darda nasalai bolana, kampunna, 40 bola koro terjadi kebakaran. Makkada maneng sahabat Nabi, "Eh, Abu Darda, bolamu kore. Magai, nanre api." Makkada Abu Darda, "De nanre api bolaku." Magai, engka paddoangan nappagurungan Nabitta. Yakku baca iyaro Nabitta, passalama ko watakkalimu, lollo waramparammu siba keluargamu. Ternyata 39 bola nanre maneng, bolana Pak Abu Darda de nanre api. Apa doanya? Ah, saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. A'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inna a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.